Bonzour, mo prezant momem, mo Dokter Maha Prakash Rambaran, du Centre Médical du Docteur Deep Ramboram. Dan sa 89e video la, mo pou koz lor wit zenosid ki pe detrir nou Morisien toulezour. Les dabor mo donn zot ladefinision de zenosid. Zenosid, an mo sinp, se enn sitiasion kot enn gouvernman, direkteman ou indirekteman, pe aktivman detrir so pep an gran kantite, oubien ankor kot gouvernman la, an tout konesans de koz, pa pe fer nanye pou protez so pep ki dan enn sitiasion de danze, e donk pep la pe mor akoz sa, an gran kantite. A Moris, pena enn, me wit diferan zenosid ki pe ravaz lepep toulezour. Mo donn zot dabor lalis sa bann wit zenosid la, e answit mo pou donn zot bann detay lor sakenn dan zot. Premie zenosid, se lavortman. Deziem zenosid, se la zenosid animal. Trwaziem zenosid, se ladrog dir. Katriem zenosid, se laneglizans medikal. Sinkiem zenosid, se le pestisid. Siziem zenosid, se le 5G, rezo telefonik. Setiem zenosid, se laneglizans de plant kom medsinn. E sela o depan d'enn abi terib de bann medikaman sintetik, simik. E witiem zenosid, se lapovrete. Donk, mo koumans par premie zenosid la, ki e lavortman. Lavortman, se kan ou touy enn zanfan expreseman, enn zanfan ki ankor dan vant so mama, kelkeswa lametod ki finn itilize pou touy zanfan la. Sa zanfan la, li enn zanfan san defans. Ena dimoun dir ki mama la finn tom ansint alaswit d'enn viol. E donk, dan zot rezonnman, si li akoz enn viol, donk kapav touy zanfan la. An dot mo, mama la, pou li rezoud so problem, li nek ena pou touy zanfan san defans la. Se koumsi, si mo pa pe kapav repey enn loan ki mo finn pran avek enn labank, so solision, li tre sinp, mo nek ena pou touy bankie la. Ena dimoun servi tou kalite defans pou zistifie kifer zot finn touy zanfan la. Zot dir, par exanp, ki li pa ankor enn vre dimoun, ki li ankor enn selil, etsetera. Ebien non. De lakonsepsion, deza ena lavi dan zanfan la, mem si li ankor sou form enn ou de selil. Ena boukou medsin sarlatan, zinekolog ou ot, ki pe touy sa bann zanfan la dan Moris. Se bann kriminel ki pe touy bann zanfan san defans. Zot merit laprizon avi. Mintnan, ena boukou dimoun ki okouran de sa zenosid la, ikonpri le gouvernman. Me zot pe ferm lizie lor la. Sa bann dimoun ki ferm lizie la, zot vinn konplis de sa bann mert danfan la. E zot merit laprizon avi osi. Mo'nn koz pli longman lor sa, lor sa bann tieri danfan la, par avortman, dan mo video nimero 46, ki mo'nn intitile Illegal Abortion, e ki zot pou trouve dan sit drrambaran.com, ki inn ekrir zis la deryer mwa. Deziem zenosid a Moris, se la zenosid animal. Kisannla finn dir ki se bann imin ki bizin ena otorite lor later? Anfet, bann imin finn oto-proklam zot sef lor later, parski zot finn krwar ki zot pli intelizan ki bann lezot espes. E lom finn mezir so intelizans par bann progre teknolozik ki li finn aporte. Anfet, azordi, avek le rekil, nou trouve ki o depan de bann progre ki lom finn sanse fer, sa finn koz enn pake lefe segonder a laplanet an antie, sou form de destriksion de lanatir e destriksion de lasante de tou bann espes lor later, ikonpri lom limem. Lom, pou so sanse progre teknolozik e siantifik, finn touy bann lezot espes an mas. Later pa'nn fer selman pou lom, me pou osi tou bann lezot espes ki ena otan drwa ki lom lor later. Me lom ti krwar ki si li pe paret pli intelizan ki bann lezot espes, donk li kapav dominn tou bann lezot espes lor later. E se la ki lom fer so erer fatal. Lom koumans touy tou bann zanimo an mas pou so prop intere. Li touy zanimo pou manz zot, pou fer fourir ar zot, ou osi lom touy bann zanimo par sinp plezir, ou pou so prop glwar, ou pou amelior enn sertenn rekor, etsetera. Me saki lom pa kone, se ki sak zanimo, li ena enn fonksion bien presi lor later. Pa selman lisien ou sat, me absoliman tou bann zanimo ena zot itilite lor later. Parfwa mem, bann itilite ki nou pankor kone. Par exanp, lisien zot protez dimoun e osi zot survey bann mouton ou ot. Sat, zot protez ou lakaz kont lera ou ot. Me sat osi azir kom enn destresan pou lom. Dan lamem seri, lera, lezar, kankrela ou ot, zot osi zot ena zot bann fonksion bien presi lor later. Si sete pa leka, si sete pa leka, pardon, levolision ti pou fini eliminn zot. E se vre ki kan nepli ena zot itilite lor later, levolision pou eliminn zot de fason bien kalkile. Me olie sa, se lom limem ki pe eliminn bann zanimo an mas, ziska disparision bann espes. E kan sa arive, lom pe debalans lanatir e lom indirekteman pe detrir limem kan li pe detrir bann lezot espes. Me lom pa ase intelizan pou li konpran sa. A Moris, nou pe detrir nou bann zanimo an mas, san konpran bann konsekans ki kapav ena, tan sur le plan, pardon, tan sur le plan fizik e tan sur le plan spiritiel. Kan lisien, sat, lezar, kankrela trouv nou, zot bizin sove. Koumadir later ti fer selman pou dimoun, e kot tou bann zanimo pe bizin kasiet pou viv. Ebien non. Tou bann zanimo ena exakteman mem drwa pou viv lor later kouma dimoun. An dot mo, nou modifie lexpresion koni e nou dir, zanimo la, li pa dimoun li. Dimoun pa'nn konn servi lintelizans ki finn donn li. E finalman, nou demann nou si dimoun vreman pli intelizan ki zanimo. A Moris, ena enn zenosid ki pe fer kont tou nou bann zanimo, pe touy lisien an mas e san pitie. Mo krwar si lisien ti dan plas imin lor later, lisien pa ti pou touy dimoun kouma dimoun pe touy lisien aster la. Parski lisien la boukou pli intelizan ki dimoun. E le gouvernman responsab de sa bann mert de sien an mas la. Pandan ki bann politisien pouri pe ranpli zot pos, nou bann lisien, ant ot zanimo, pe mor an mas. Mo'nn koz plis lor la dan mo video nimero 50, intitile Animal Rights, e ki zot pou trouve dan sit drrambaran.com, ki'nn ekrir zis la deryer mwa. Trwaziem zenosid a Moris, se ladrog dir. Bann politisien mem ki pe amenn ladrog dan Moris. Se son bann politisien pouri. Parmi bann exanp, ena antrot listwar bann bonbonn gaz, traktopel dan metro, bann Amsterdam Boys, e tou resaman, Wakashio, ki finn amenn 400 tonn ladrog dan Moris. Sa bann ladrog la pe touy sirtou nou bann zenes an mas. Se enn zenosid aktiv koze direkteman par le gouvernman. Mo'nn koz plis lor la dan mo video nimero 19, intitile Rehabilitation of Drug Addicts, e ki zot pou trouve dan sit drrambaran.com, ki'nn ekrir zis la deryer mwa. Mintnan, katriem zenosid a Moris, se laneglizans medikal. Sela pou fer biento 100 an ki pa finn ena enn reform medikal a Moris. E nou kone ki lasante, samem ki pli inportan dan lavi enn dimoun. So lasante vo plis ki tou lor dimond. E samem sante la, so nivo de swin a Moris, zero aktielman. E mem negatif, kot dimoun pe mor, kouma mo'nn fek dekrir, kouma nou bann lisien pe mor an mas. Me selman, manier touye la diferan. Zot sanse pe donn nou bann swin adekwa, me anfet, bann swin la pe responsab lamor dimoun sibtilman, san ki nou pe rann nou tro kont. Par exanp, enn dimoun soupsone d'enn diagnostik de kanser, zot dir li, vinn dan 6 mwa pou fer enn scanner. Koumadir, kanser la pou atann li. E boukou, boukou pasian ki pa ti bizin mor, pe mor koumsa, san okenn imanite anver zot. Mo'nn koz plis lor la dan mo video nimero 18, intitile Medical Negligence in Mauritius. E osi dan mo video nimero 21, intitile Complete Medical Reform in Mauritius, ki zot pou trouve dan sit drrambaran.com, ki'nn ekrir zis la deryer mwa. Sinkiem zenosid, se bann pestisid ki itilize par tonn toulezour dan nou bann plantasion, sirtou legim e frwi. Pestisid, ena dimoun apel sa medsinn. Me pa medsinn sa, pwazon sa. E kan ou pe manz legim ek frwi ki finn aroze ar pestisid, se koumsi toulezour ou pe bwar enn kouyer pestisid dan ou ver delo o moman de sak repa ki ou pe manze. E a Moris, pena okenn kontrol lor pestisid. E pa bliye ki Moris, se le pei, pardon, se le premie pei o mond ki itiliz plis de pestisid. Se pa le deziem, sinkiem ou diziem pei o mond. Me le premie pei omond kot itiliz plis de pestisid. E se larezon prinsipal ki fer dimoun pe gagn tou bann kalite maladi kronik, inklian le kanser, le diabet, bann maladi oto-iminn, etsetera. Nou dir ki lamedsinn, depi le 30 dernie zane, finn fer bel, bel progre. Me, ou pa finn remarke ki plis lamedsinn pe fer progre, plis dimoun pe malad par bann maladi ki 30 an avan pa ti pe tande mem, kouma kanser, psoriasis, maladi Crohn, maladi Parkinson, etsetera. Sa bann maladi la, zot pa tom depi dan lesiel sa. E sirtou, zot pa erediter, kouma sertin medsin ki pena explikasion kontan dir zot pasian. Tou sa bann maladi la, zot vinn de sa bann pwazon ki nou pe manze toulezour la e ki apel pestisid. Pestisid, se enn gro biznes a Moris. E ena inportater de pestisid ki, anplis, zot ena bann aksion dan bann klinik prive. Enn kote, zot touye, e enn lot kote, zot swagne. E dan toulede kote, zot pe fer fortinn lor lasoufrans di pep ki pe mor toulezour ar pestisid. Bann politisien pouri gagn donasion, entre guillemets, avan eleksion, dan bann ti valiz ranpli ar kas. Samem sa bann donasion la ki ranpli dan bann kof, kot ena 220 milion la sa. Sa bann larzan sanse donasion la, anfet, se bann bribe ki bann gro planter e itilizater de pestisid donn bann politisien pouri kom investisman pou zot biznes de plantasion de legim e frwi. Investisman parski sa permet zot gagn 10 fwa plis profi kan zot met 10 fwa plis sa bann pwazon ki apel pestisid la dan zot bann legim e frwi. Legim e frwi ki alor gagn 10 fwa plis an prodiksion, akoz zisteman zot pe servi 10 fwa plis de pestisid, san ki okenn dimoun di minister vinn kontrol kantite pestisid ki zot pe itilize. Finalman, se lepep ki pe pey lepo kase avek tou bann kalite maladi ki pe touy sa pep la. Donk, le gouvernman direkteman e aktivman responsab de la zenosid de pestisid par zot konplisite kan sa bann politisien pouri la pe ramas bribe dan zot kof par milion pou ferm lizie lor litilizasion pestisid a Moris. Mo'nn koz plis lor la dan mo video nimero 23, intitile Pesticides in Mauritius, e ki zot pou trouve dan sit drramaran.com ki'nn ekrir zis la deryer mwa. Siziem zenosid a Moris, se le 5G rezo telefonik ki pe vinn an fors a Moris e ki pou touy dimoun an mas par tou bann kalite maladi koze par bann radiasion mortel. Si 5G pe rant a Moris, se direkteman e aktivman par le swin di gouvernman ki responsab de sa zenosid de 5G rezo telefonik la. Setiem zenosid a Moris, se la neglizans de plant ki lanatir finn donn nou kom medsinn, e sela o depan dan enn abi terib de bann medikaman sintetik simik. Tou bann medikaman sintetik simik, zot napa bon pou nou lasante. Nou lekor, li natirel e li konpatib selman avek bann prodwi natirel. E ki dir natirel, dir plant. Kan nou konsom bann medikaman sintetik simik, alalong, sa afebli nou sistem iminiter, e kan nou sistem iminiter inn afebli, nou gagn ankor boukou bann lezot maladi, pou lekel, si nou pran ankor bann medikaman sintetik simik, sa pou afebli ankor plis nou sistem iminiter, e finalman, se enn serk visie ver lamor an mas. Gouvernman indirekteman responsab de sa, kan li pa fer nanye pou promouvwar lamedsinn prevantiv abaz enn alimantasion korek de plant ek legim organik. Mo'nn koz plis lor la dan mo bann video nimero 12 a nimero 17, intitile Lifestyle Revolution, e ki zot pou trouve dan sit drrambaran.com, ki'nn ekrir zis la deryer mwa. E witiem zenosid a Moris, se lapovrete. Ena enormeman dimoun mizer a Moris ki pa pe manz a zot fin e ki pena enn lozman adekwa. Zot pe manze pou sirviv e zot pe viv dan bann lakaz tol ou lor semin. Gouvernman direkteman responsab de sa sitiasion la. Olie gouvernman ena kom priorite pou fer disparet lapovrete a Moris, gouvernman la pe fer bel bel proze kouma metro ou Smart City, kan anfet so pep pe mor an mas par lapovrete. Bann politisien pouri nek get zot prop pos kan zot gagn bann gro gro komision ilegal, kan zot angaz zot dan bann bel bel proze. Par kont, pou eliminn lapovrete kom enn priorite, sa pa pou ranpli zot pos. Gouvernman la pe fer kouma enn mama ki pena larzan. Kan enn mama pena larzan pou nouri so bann zanfan, eski mama la so priorite se al aste enn lasenn an or pou li mete, oubien so priorite pou dabor nouri so bann zanfan? Donk, gouvernman responsab direkteman e aktivman de la zenosid de lapovrete, kot dimoun mizer pe mor an mas. E resaman, a Moris, ena enn neviem zenosid ki pe rant an fors. Se enn mafia gouvernmantal mortel ki pe touy dimoun agos e adrwat pou protez bann intere bann politisien pouri. Donk, mo terminn la an presizan ki sa bann wit zenosid la, plis enn neviem zenosid ki mo fek site la, pe de plizanplis agrave. E sel dimoun ki pou kapav aret sa, se mwamem, kan zot fer mwa vinn zot Premie Minis an 2024. Lor la, mersi pou zot atansion. A la prosenn video. Mersi. Ciao.